Zaj na, nyiaj lab kuv muaj los lawm, ok. Yog koj xav paub tiag tiag yog koj tuaj kuv mam suav kuv cov nyiaj rau koj saib, kuv mam rho kuv cov hlua kub nplawm koj na, ok. Leej twg paub nws ces muab nws qhov muag kom tau zoo zoo, muab nws naj npawb tsev, muab nws kom tau zoo zoo rau kuv na, ok. Niag pog kav liam tsw ntxhiab niag ntsej muag qias neeg, koj xav tuag los? Kuv yeej hais kiag lo lus koj xav tuag los? Hais rau koj hais tias koj nyuaj siab no na, pab koj nyuaj siab na, leej twg muab tau Kab Lias lub npe lub chaw nyob tiag tiag, Kab Lias nyob qhov twg tiag tiag, tuaj rau kuv tuaj nqa kuv 2000 dollar tam sim no na, ok. Leej twg nqa muab tau Kab Lias chaw nyob, npe tib si, nws nyob qhov twg tib si, mus thaij tau video, nej mus thaij tau na, nej raws nws qab tib si, nws ua hauj lwm dab tsi nej paub nws tag, muab tau ntau ntau, muab kom tau qhov muag tuaj rau kuv tag ces kuv muab 2000 dollar na. Nyob Milwaukee, sib ntaus sib tua sib ntaus tom, thaum plaub zaug tsib zaug ces yog kuv cov nus thiab kuv cov nus cov phooj ywg na. Sib ntaus pem Saint Paul, July 4 thiab. Ub no ces kuv hais rau nej tias yog kuv cov nus thiab kuv cov nus cov phooj ywg os. Kuv cov nus cov laib mas lawv ib qhab nab ntawd mas lawv tsis khuv xim lawv txoj sia na, ok. Kuv ob tug nus paub koj zoo na. Koj yog niag pog Kab Lias tsw ntxhiab pog tsw quav lawm yeeb na, ok. Kuv yeej hais rau kuv cov nus, tab sis nej qhia cai rau nws, qhia cai rau tus pog Kab Lias na, ok. Kuv thov ua neeg phem ib zaug na, kuv tso cai rau nej, kuv mam tso cai rau kuv cov nus ua, cov nus cov phooj ywg ua hauj lwm rau koj xwb, yooj yooj yim xwb. Koj nyob nyuaj koj paub kuv cov nus tsawg lawm. Koj paub kuv cov nus tsawg lawm, cov laib pem Saint Paul koj lawm, pem Minneapolis pem Saint Paul pem Boston Park koj lawm. Kuv tsis tau ntshai koj ib qho hlo li na. Kuv paub koj zoo na niag ntsej muag qias neeg. Kuv hais rau koj hais tias koj na, niag ntsej muag poj nrauj nkauj fa yim cuaj yim kaum tom ntxhiab dhau lawm. Koj tsw quav pim dhau lawm, ok. Nyob Milwaukee, sib ntaus sib tua sib ntaus tom, thaum plaub zaug tsib zaug ces yog kuv cov nus thiab kuv cov nus cov phooj ywg na. Sib ntaus pem Saint Paul, July 4 thiab. Ub no ces kuv hais rau nej tias yog kuv cov nus thiab kuv cov nus cov phooj ywg os. Kuv cov nus cov laib mas lawv ib qhab nab ntawd mas lawv tsis khuv xim lawv txoj sia na, ok. Kuv ob tug nus paub koj zoo na. Koj yog niag pog Kab Lias tsw ntxhiab pog tsw quav lawm yeeb na, ok. Kuv yeej hais rau kuv cov nus, tab sis nej qhia cai rau nws, qhia cai rau tus pog Kab Lias na, ok. Kuv thov ua neeg phem ib zaug na, kuv tso cai rau nej, kuv mam tso cai rau kuv cov nus ua, cov nus cov phooj ywg ua hauj lwm rau koj xwb, yooj yooj yim xwb. Niag ntsej muag tsw ntxhiab, kuv paub koj zoo na niag ntsej muag qias neeg. Kuv hais rau koj hais tias koj paub kuv tsawg dhau. Kuv hais rau koj hais tias koj na, niag ntsej muag poj nrauj nkauj fa yim cuaj yim kaum tom, koj paub kuv tsawg na. Yog ua neeg phem li nej kuv txawj ua thiab hos. Leej twg nqa muab tau Kab Lias chaw nyob, npe tib si, nws nyob qhov twg tib si, mus thaij tau video, nej mus thaij tau na, nej raws nws qab tib si, nws ua hauj lwm dab tsi nej paub nws tag, muab tau ntau ntau, muab kom tau qhov muag tuaj rau kuv tag ces kuv muab 2000 dollar na, ces kuv mam nrog Kab Lias tham.